Ña tawka chingakuña siempre shuwash shuwashpa yali mukushkunamika ashtawan ña yali apawakushnaka ña ñukanchika. Parkanchikma yapa valinchu, más bien vecino purakuna shuk shuk sitiota rikunakankichik, porque ña ninakunkichik puntokunata charinkichik, chaypika dispuesto kanchik colaborankapak nijuni kallaripikanachu. Shinallata kuna municipio shamushpaka ashtawan bajashpa sakipan, chaymanta municipio hapimantaka hawakuna llukshin, wakin uparka, wakin mana uparka, shinallata yakuta urku yakuta shapinakun, urku yaku yalli mishki kan, pero shinapash mana mana pagan municipio yakutami ñukanchik hapinakunchik, ñukanchik chaymi paganakunchik, chaywan chapinashka llaktapi bajarishka, upar tiyashka rikurkanchik, dirigente imakuta mashkarishpa alli ninkapak encontrara rikuripanchik. Entonces, shinallata shinagripanchik, pero kikinkuna apoyota kunaka minishtinchik, porque kayna wataka tandashkapish na ushaparkanchikchu. Shinaka, por favor, makikuta alzashpa como confirmaychik de que na ima shuti Inti Raymita shinana kapanchikchu. Por favor, makikuta alzapaychik. Sanción. ¿Ya? Muy bien. A ver, sanción de churashpaka, ¿qué clase de sanción de churashpa? ¿Justicia indígena? ¿Multa? ¿O qué cosa? ¿Ya? Muy bien. Una multa para que no haga. ¿Cuánto? ¿$100? ¿200? Ay, pero... Partido mi tukuyata comprometido kapanakanchi. Kuna horas nina jupanchi sanción de churasho, bai chayura bailangapa llukshikunata nina jupanchi. Pero kawalta parrashpaka kayna wata ashata chayta rikuparkani. Chaypi ama shina llukshichun nishpa yanapashun nijkunapash, o sea, bailangapaka llukshipanka. Chayka chaypimi kunan shuk opcionta rikujupani. Ña actuayta kallarina jupan ley ordinaria, policía nishpa ña actuayta kallarina jupan. Actuapashka Peguchipi, actuapashka Turuncupi. Chayka shuk opción mi kapanma directamente encargarecho ley ordinaria. Chayta kasushpa kapashunchik y na kayka cabildopa culpa, kayka na cabildopa culpa, na Inti Raymi shina rigripanchik. Na cabildopa culpa, kayka na San Juan de bailagripankichichu. Kayka kapanmar a nivel mundial. Y ley más que todo presidente pa mandapacha ashtawa ama aumentarichun mi kaykunaka shamuku, o sea, kikinkunallata ashakuta yalilla kawsankapa tu o kaypi comunidadpi kwanchikuna aydarishpa actuapashunchik o leyma sakipashunchik. Shinaka leyma sakinkapa shinallata kuti taytakuna mamakuna shinallata kutikullata más que todo chay resolución da documentankapa y fotota adjuntankapa makikuta alzashpa kapashunchik chay leyma ña chaytaka sakishka kankapa tayta mamakuna mayjami leyma sakishun nishunka makita alzashpa yanaparishunchik tayta mamakuna. Alzapaychik makita, alzapaychik, alzapaychik. No, mamagu, felicitaciones ganashkamanta, nani nanda kapanchi, pero más que todo kay incentivo mi kapan tukuylla tayta mamakuna Panikota. reunionkuna shamushpa kapankapa tayta mamakuna yachapanki kay reunionka na pérdida de tiempo kapanchi ashtawankari golpipa yuyayta llukchishpa shuk alli yuyayman tikrachinkapami reunionmanka kayapanchik tayta mamakuna. Sino kari kwanchi chayka rimash alita nalitapash kwanchi shinaytaka shina rimanllani, pero kipaman ña alzamukapi na gustashpaka chayka kwanchita ña culpa rin. Chaymantami kayamupanchik tayta mamakuna imagutapash yachana kakpi, imagutapash shinana kakpi, imatapish informana kashpapash kutinllata kayachimukupashunmi tayta mamakuna y shina incentivokuna tiyashpa kagripan tayta mamakuna reunionman shamushkamanta y katishunchik pukarata shinllachishpa tayta mamakuna kayakama chayllachik. Pagi pagi tayta mamakuna shinaka shamupankichik chay reunión diciembre galapa dragotan sortepash. 13. Ah, kaya killapaka ishkaykuta más o menos charinkapak mupanchik. Shamupanchik.